Halló? Jæja, þá fyrir þetta að byrja aftur. Nú eru þeir sem eru að fara að keppa í 200 metra sliðsundi, kallar, að lappa inn. Dómararnir eru komnir á sína staði og allt að vera klárt. Nú í fyrsta riðli á fyrstu braut er Mikael Björn Melstad, KR. Annarri braut Róbert Einvarður Jónsson, KR. Þriðju braut Alfreð Hjörtur Hall, Ármann. Fjórðu braut Magnús Óli Eiríksson, Ármann. Og fimmtu braut Hlynur Þór Eyþórsson, Ægi. Takið ykkur stöðu.
keppni á fyrstu braut er Sigmar Orri Halldórsson, IA. Annarri braut Ívan Sakarov, Stjarnan. Þriðju braut Guðmundur Atli Gestsson, SH. Fjórðu braut Kristján Gísli Steinarsson, Bent, UMFA. Og fimmtu braut Jónas Jökull Gunnarsson, Breiðablik. Takið ykkur stöðu.
í næsta riðli á braut 1 er Birkir Ari Tumason, Ármann. Braut 2, Rúnar Stitsíla Sævarsson, Óðinn. Þriðju braut, Magnús Helgi og Kristinsson, Ármann. Fjórðu braut, Andri Ísak Brynjarsson, UMFA. Og fimmtu braut, Aron Kári Guðmundsson, Ármann. Við megum ekki vera fyrir myndavélunni. Takið ykkur stöðu. Næsta riðli á braut 1 er Elfar Sverrisson Ægir. Annarri braut Lárus Bjarni Gunnarsson Óðinn. Þriðju braut Arnar Smári Sigurðarsson UMFA.
Fjórðu braut Brynjar Freyr Hafþórsson, Breiðablik og fimmtu braut Árni Guðmundur Tumason, Ármann. Dómari Ræsi, gjörðu svo vel. Takið ykkur stöðu. Í næsta riðli á fyrstu braut er Stefán Fanneðarsson, Breiðablik.
Annarri braut Halldór Pétur Helgason, Breiðablik. Þriðju braut Ingimar Hall Ingimarsson, SH. Fjórðu braut Mangites Mólisis, UMFA og fimmtu braut Alexander Nói Hjartarson, Ármann. Alexander! Yfirdómari Ræsi gjörðu svo vel. Vamos Ingimar, áfram SH! Takið ykkur stöðu. Í næsta riðli á braut 1 eru Travis Benson, SH. Annarri braut Kolbeinn Flóki Gunnarsson, UMFA. Þriðju braut Úlfur Rafn Leifsson, Ægir. Fjórðu braut Niklas Affenberg, KR. Og fimmtu braut Róbert Leó Eiríksson, Breiðablik. Yfirdómari Ræsi gjörðu svo vel.
Takið ykkur stöðu. Svona næstu línu á braut 1 er Páll Ragnar Smith Ægir, annarri braut Ólafur Bragason Thorvaldsson Breiðablik, þriðju braut Búi Henrik Vímir Þorsteinsson Ármann, fjórðu braut Björn Elvar Austfjörð Óðinn og fimmtu braut Tómas Ingi Þórðarsson Ármann. Ég vil svo biðja áhorfendur að labba ekki á bak við dómarana nær rennibrautinni og þá sem ekki að keppa þá þegar að vera ekki labba fyrir aftan dómarana. Yfirdómari Ræsi gjör svo vel. Takið ykkur stöðu. Upp!
fyrstu braut er það Helgur Ingi Ólafsson S.H. Annari braut Eymar Ágúst Eymarsson IA. Þriðju braut Bjarki Ragnar Arnarsson UMFA. Fjórðu braut Daniel Rafn Akkarsson S.H. og fimmtu braut Benjamin Pétursson UMFA. Yfirdómari Ræsi gerir svo vel. Takið ykkur stöðu. Síðasta reyndi í 1500 skriðsundi karla. Á fyrstu braut er Nói Nikolai Davíðsson UMFA. Annari braut Jón Ingi Einarsson Óðinn. Þriðju braut Jón Ingvar Eyþórsson Breiðablik. Fjórðu braut Magnús Rafn Ragnarsson Óðinn og fimmtu braut Andrew Tefarsíðvík S.A. Yfirdómari Ræsi gerir svo vel. Takið ykkur stöðu. Eftir þennan riðil ætlum við að taka örstutt hlé og endurræsa tölvuna. Það er þetta ekki gæmtinn sem á að vera.
Ákoman næsta riðli, 200 metra skriðsund konur. Á annarri braut Eygló Appalíne Thoroddsen KR, þriðju braut Bríet Björk Jóhannsdóttir KR og fjórðu braut Birta Lilli Bjarnadóttir Ármann. Yfirdómari Ræsi, gjörðu svo vel. Takið ykkur stöðu. Næsta riðli á fyrstu braut Tara Mikkelsen Breiðablik, annarri braut Sanja Guma Jakka SH, þriðju braut Kristín Birta Skarphéðinsdóttir IA, fjórðu braut Þóra Birna Jónsdóttir IA og fimmtu braut Ardís Stella Albertsdóttir KR. Takið ykkur stöðu.
Í næsta riðli á braut 1 er Margrét Dís Arnarsdóttir Ármann, annarri braut Erna Sjöfn Óttarsdóttir Breiðablik, þriðju braut Ylva Björg Sindradóttir KR, fjórðu braut Bríet Friðjónsdóttir SH og fimmtu braut Inga Aníela KR. Takið ykkur stöðu. Næsta riðli á braut 1 er Anna Björg Krasinska Ármann, annarri braut Jóhanna Valbasa SH, þriðju braut Magdalena Lilja Larsen SH, fjórðu braut Iðunn Emma Ásgeirsdóttir Ármann og fimmtu braut Alessandra Árný Kristoffersdóttir SH.
ykkur stöðu. Næsta riðli á fyrstu braut er Björn Fríða Böðardóttir Breiðablik, annarri braut Unnur Laufey Ingimardóttir Óðinn, þriðju braut Soffía Bára Gestsdóttir Stjarnan, fjórðu braut Friðrika Ýr Guðmundsdóttir SH og fimmtu braut Arney Dröfn Pétursdóttir Breiðablik. Svo minnum við bara á sjoppun okkar, allskyns góðgæti þar og svo eru líka sundvörur á góðu verði. Takið ykkur stöðu.
næsta riðli á fyrstu braut er Viktoría Koseva Óðinn, annari braut Birta Oddarsdóttir S.A., þriðju braut Margrét Brynja Steingrímsdóttir UMFA, fjórðu braut Freyja Mjöll Einarsdóttir Breiðablik og fimmtu braut Snædís Anna Hjartardóttir Dungan Ármann. Takið ykkur stöðu. Fyrstu braut Elín Helga Arnardóttir S.A., annari braut Ardís Margrét Magnúsdóttir Óðinn, þriðju braut Emilí Sóley P.M. Eysteinsdóttir KR, fjórðu braut Karítas Kristjánsdóttir Ármann og fimmtu braut Hallgrímur Lea Karlsdóttir UMFA. Takið ykkur stöðu.
næsta riðli á fyrstu braut er Sóllilja Þórðardóttir, Breiðablik. Annarri braut María Kristín Þorfinnsdóttir, SA. Þriðju braut Áróra Mjöll Jónsdóttir, Ármann. Fjórðu braut Elsa Karen Káradóttir, Breiðablik. Og fimmtu braut Elín Sara Skarphéðinsdóttir, IA. Takið ykkur stöðu. Í næsta riðli á fyrstu braut er Kamilla Silva Sigurðardóttir, SH. Annarri braut Birna Rún Jónsdóttir, IA. Þriðju braut Emilía Björk Magnúsdóttir, SH. Fjórðu braut Kamilla Ír Ísaksdóttir, Guðmann, Breiðablik. Og fimmtu braut Bryndís Rún Jónadóttir, Ármann. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
Síðasti riðillinn í 200 metrum skriðsundi konu. Fyrstu braut Sóley Helga Sigríðardóttir Ármann. Annarri braut Guðrún Ísold Harðardóttir Breiðablik. Þriðju braut Alicia Júlia Kippustíg SH. Fjórðu braut Ylva Ásgerður Eyjólfsdóttir Ægir. Og fimmtu braut Helmut Ösk Sveinbjörnsdóttir SH. Takið ykkur stöðu. Þá koma næstu sundgrein, verða 50 metra bringusund karlar. Á annarri braut er það Rúnar Stensíðarklæði Sævarsson, Óðinn. Þriðju braut Svavar Bragi Danielsson, IRP. Og fjórðu braut Svandar Gleði Jónsson, Ægir. Takið ykkur stöðu. Næsta riðill er annars braut er það Elín Sigurmundur Snævarsson, þriðju braut Alfred Björn Hall, Ármann. Fjórðu braut Jóhannes Rúnar Björnsson, Brím, ÖVF. Og fimmtu braut Sigurður Elvar Hilmarsson, ÖVF.
Takið ykkur stöðu. Í næsta reyni á fyrstu braut er Karol Róbert Breiðablik, annarri braut Írarsvar Mótani Breiðablik, þriðju braut Andri Ísak Brynjarsson Breiðablik, fjórða braut Baldur Logi Einarsson Breiðablik og fimmtu braut Hilmar Ágústsson Breiðablik. Takið ykkur stöðu. Í næsta reyni á fyrstu braut er Guðmundur Andri Helgas Jakobsson Álfan, annarri braut Ívan Sakarev Stjarnan, þriðju braut leikara Daniel Gamlar Álfan, fjórðu braut Arnaldur Sölvi Árnason Guðna Dag og fimmtu braut Magnús Breki Andersson Traustason Breiðablik. Takið ykkur stöðu.
Næsta riðli á fyrstu braut er Gunnar Logi Guðmundsson, annarri braut Guðlaugur Santiago Guðmundsson Breiðablik, þriðju braut Hrafn Ingi Sölvason Breiðablik, fjórðu braut Aron Emil Óskarsson ÍA og fimmtu braut Sigmar Orri Hafþórsson ÍA. Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu. Það var að síðasta riðil í 50 metra kvennabolta karla. Fyrstu braut Ólafur Ólafsson Óðinn, annarri braut Kæjus Jætur Heitas SH, þriðju braut Aron Bjarki Pétursson SH, fjórðu braut Benedikt Már Þorvaldsson Óðinn og fimmtu braut Þór Emil Gunnarsson SH. Takið ykkur stöðu. Næsta sundbraut sem er 50 metra breiðabliks og annarri braut Þorvaldur Rós Karlsdóttir Stopp Breiðablik, þriðju braut Þorvaldur Klara Birgisdóttir Breiðablik og fjórðu braut Svala Andradóttir Breiðablik.
Takið ykkur stöðu. Í næsta riðli verður það á fyrstu braut Guðbjörg Beitir Guðmundsdóttir Ía, annarri braut Steinunn Björk Einarsdóttir Ármann, þriðju braut Margrét Dís Arnarsdóttir Ármann, fjórðu braut Melkorka Dís til Fennstöðum Breiðablik og fimmtu braut Rakel Ósk Kristjánsdóttir Auðmörk. Takið ykkur stöðu. Í næsta riðli á fyrstu braut er Sandra Hreistóttir Káur, annarri braut Sigurður Ástæðarsdóttir Brekka Önnur, þriðju braut Elísabet Auður Arnarsdóttir Káur, fjórðu braut Jóhanna Mjöll Arnarsdóttir Breiðablik og fimmtu braut Steinunn Birna Björgvinsdóttir Ía. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu. Síðasta riðli í 15. brongu sendi konur. Fyrstu braut, Viktoría, Emilí og Rita. Takið ykkur stöðu. Því að veita verðlaun í 200 metra skriðsund til karlar 11–13 ára. Þar í þriðja sæti var Benjamin Pétursson, UMF Afturelding. Og í öðru sæti Bjarki Ragnar Arnarsson, UMF Afturelding. Og í fyrsta sæti Andrea Tempur-Silvits, Sundfélag Hafnarfjarðar. Næst er það 200 metra skriðsund karlar 14–15 ára. Þar var í þriðja sæti Jón Ingi Einarsson, Sundfélagið Óðinn.
öðru sæti Magni Ragnarsson, Sundfélagið Óðinn. Og í fyrsta sæti Jón Ingvar Eyþórsson, Sunddeild Breiðabliks. Þá er komið að 200 metra skriðsundi konur 11–15 ára. Þar var í þriðja sæti Ásta Þóri Einarsdóttir, Sundfélag Hafnarfjarðar. Í öðru sæti Sóley Helga Sigfríðardóttir, Ármann. Og í fyrsta sæti Karin Anna Orníta, Sundfélag Akranes. Næsta sundgrein er 200 metra skriðsund konur 14–15 ára. Þar í þriðja sæti var Bergey Huld Arnarsdóttir, Sunddeild Breiðabliks. Í öðru sæti Guðrún Ísold Harðardóttir, Sunddeild Breiðabliks. Og í fyrsta sæti Alicia Júlia, Sundfélag Hafnarfjarðar. Þá er það 50 metra bringusund karlar 11–13 ára. Í þriðja sæti var Arnur Máni Hreiðarsson, Sundfélagið Óðinn. Í öðru sæti Guðlaugur Santiago Guðlaugsson, Sunddeild Breiðabliks. Og í fyrsta sæti Aron Sebastian Jóhannsson, Sundfélag Hafnarfjarðar. Þá er það 50 metra bringusund karlar 14–15 ára. Þriðja sæti þar var Ívan Eli Ólafsson, Sundfélagið Óðinn. Öðru sæti Benedikt Már Þorvaldsson, Sundfélagið Óðinn. Og í fyrsta sæti Kælisja Tautas, Sundfélag Hafnarfjarðar. Því næst er það 50 metra bringusund konur 11–13 ára. Þar í þriðja sæti var Rúna Björk Ingvarsdóttir, Sundfélag Akranes. Í öðru sæti Ástrós Lea Þorvaldsdóttir, Sundfélagið Óðinn. Og í fyrsta sæti var það Bryndís Rún Guðnadóttir, Ármann. Það síðasta sundi sem við veitum verðlaun fyrir núna. Það er 50 metra bringusund konur 14–15 ára. Þar var í þriðja sæti Þorgerður Freyja Helgadóttir, Sunddeild Breiðabliks. Öðru sæti Guðrún Ísold Harðardóttir, Sunddeild Breiðabliks. Og í fyrsta sæti Ísabella Jóhannsdóttir, Sundfélagið Óðinn.
þeir sem mista verðlaununum sínum, þeir geta beðið þjálfara sínum að koma hérna upp í búrið og ná í medalíurnar. Kannski betra að slaka tónlistinni, hvort ég heyrði þetta, en þeir sem mista verðlaununum sínum geta beðið þjálfara sínum að koma hérna upp í búrið til þess að fá afhent verðlaun.
frá Hefstadóttur, búið að koma baksundsdóttinu fyrir. Og þá er það 100 metrar baksund kalla. Erum við að labba hérna inn. Fyrsta riði á annari braut er Hlynur Þór Eyþórsson Ægir. Þriðju braut Jósef Ari Kristinsson Breiðablik. Og fjórðu braut Mikael Björn Melsteð KR. Já, bara passa það að þegar þú gerir snúning. Kíktu það hliðan á augu, svo þú sest og fartur upp. Það er komið tíma á vinna okkur á sjöppuna. Það er enda að fá sér brauðmeti og eitthvað óvort og kaldvort svona drikki og kaffi og svo er náttúrulega ýmsar sundverur í sölu. Svo höldum við bara áfram að njóta og horfa á sundbót og hafa þessa blíðu sem er hérna. Takið ykkur stöðu. Í næsta riðli á annarri braut er Elías Leonidas Marisson, IRB. Þriðju braut Eyþór Gabriel Petrus Jakobsson, Ármann. Og fjórðu braut Arnar Smári Sigurðsson, UNFL. Einar Gabriel!
Takið ykkur stöðu. Næsta hluti á fyrstu braut er Alfreð Hjörtur Hall, annarri braut Kristján Logi Karlsson, Unadal, þriðju braut Róbert Ingvarður Jónsson, KR, fjórðu braut Hallkell Markús Pétursson, Breiðablik og fimmtu braut Kristján Gísli Steinarsson, Unadal. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Næsta reyni á fyrstu braut eru Magnús Halldór Kristjánsson, Ármann. Annarri braut Magnús Magnús Gunnarsson, Ólafur. Þriðju braut Magnús Magnússon, Ólafur. Fjórðu braut Ingimar Már Ingvarsson, SH. Og fimmtu braut Eldar Sverrisson, Ægir. Ingimar! Magnús! Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Næsta reynu á fyrstu braut var Arndís Margrét Magnúsdóttir Óðinn, annarri braut Eva Sóley Arnardóttir Óðinn, þriðju braut Margrét Birta Birgisdóttir Óðinn, fjórðu braut Margrét Lilja Narsson Aslan og fimmtu braut Margrét Steinunn Steingrímsdóttir Óðinn. Takið ykkur stöðu. Katrínar Silva Sigurðardóttir Aslan. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu. Áfram!
ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
braut Benedikt Már Þorvaldsson, Óðinn og 5. braut Andri Björnsson, SA. Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu.
ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Þá er komið að síðustu sundin hérna í dag. Það eru börn. Byrjum á því að fara í sundtíminn með skrísblanda, en það er brattana. Og þessari braut vorum við með það. Og þar er Rafnhildur Laufeyrisdóttir, Anna Pétursson, Valbjörn Brynja Stefánsdóttir og Bjarki Ragnar Árnason. Á þriðju braut þessum við Óli. Og þar er Verið Sif Ágústsdóttir, Magda Rögn Ragnarsson, Jóhann Ingi Einarsson og Ísabella Jóhannsdóttir. Og fjórðu braut verður sömt til að Hafnarfjarðar, Daniel Rafn Atlason, Davíð Spetsson, Kamilla Silva Sigurðardóttir og Emilía Anna Jóhannsdóttir.
Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
Vestfjörða Hafnarfjörður 11, Hænus, Þóriður, Andrea Júlía og Emma Ásta. Á braut 5, Ármann 4, Alfreð Hjörtur, Ingi Gabriel, Birkir Elvin og Magnús Ómar. Let's go! Takið ykkur stöðu.
Takið ykkur stöðu. Takið ykkur stöðu.
Það var alveg glæsilegt, gaman að sjá svona góðsum. Hefur þá bara komið að úrslitum. Það síðast það sem var í dag. Byrjum á 100 metra baksæti karla, enda til 13 ára. Aðeins eftir að við koma með verðlaunapenningana. Við 100 metra baksund karla, 11 til 13 ára. Þar fyrsti Guðlaugur Santiago Breiðabliks. Með öðru sæti var það Halldór Ingi Ólafsson, Sundfélag Hafnarfjarðar. Og í fyrsta sæti Bjarki Ragnar Arnarsson, UNR Afturölding. Betra að hafa réttan verðlaunapeninga í þessu. Ekki fengt tilbaka þetta 100. Þannig að við hungrum aðeins. Nú er það rétt. Þriðja sæti Guðlaugur, Sundfélag Breiðabliks. Öðru sæti Halldór Ingi, Sundfélag Hafnarfjarðar. Og fyrsta sæti Bjarki Ragnar, UNR Afturölding. Þá er það 100 metra baksund karl 14 til 15 ára.
var í 3. sæti Lífan Elín, sundfélagið Óðinn. Öðru sæti Alexander, sundfélagið Óðinn. Og 5. sæti Gík, sundfélagið Hafnarfjörður. Þetta setur ótrúið rosalega kalt. Þú veist í kamera. Skemmtilega þá í baksugli hér á konum 100 metra, 11-13 ára. 3. sæti Lovísa Austfjörð, sundfélagið Óðinn. Öðru sæti Karen Anna, sundfélag Akranes. Og í 1. sæti Eva Tóta, sundfélag Hafnarfjörður. Baksamt konur 14-15 ára. Það var í 3. sæti Eva Dís, sundið Breiðablik. Öðru Lill Bragg, sundið Breiðablik. Og í 4. sæti Guðbjörg Helga. Okkur í 200 metra bringusund karla, 11-13 ára. Þar var í 3. sæti Benjamin Pétursson, viðanlegt afturhelding. Í öðru sæti Aron Sebastian, sundfélag Hafnarfjörður. Og í 1. sæti Andrei Tempeltil, sundfélag Hafnarfjörður. Næst það 200 metra bringusund karla, 14-15 ára. Þar var í 3. sæti Alexander McCormick, sundfélagið Óðinn. Í öðru sæti Jón Ingi Einarsson, sundfélagið Óðinn. Og í 1. sæti Magni Rafn Ragnarsson, sundfélagið Óðinn. Skemmtilegt. Herðu, þá er það 200 metra bringusund kvenna 11-13 ára. Þar var í 3. sæti Eva Góta, sundfélag Hafnarfjörðar.
Í öðru sæti Emilí Sóley, Sundin KR. Og í fyrsta sæti Ásta Þórey, Sundfélag Hafnarfjarðar. Þá er það 200 metra bringursund kvenna 14–15 ára. Það var í þriðja sæti Hildur Eldey Guðjónsdóttir, Sundin Breiðabliks. Í öðru sæti Bríet Laufey Ingimarsdóttir, Sundfélagi Óðinn. Og í fyrsta sæti Ísabella Jóhannsdóttir, Sundfélagi Óðinn. Þá er komið að boðsundinum. Og það er 450 metra skriðsund blanda, 11–13 ára. Þar var í þriðja sæti Sundfélagi Ægir. Páll Ragnar, Sigurborg Ásta, Svanberg og Freyjadís. Öðru sæti Breiðablik 2, Guðlaugur, Róbert Leó, Agneta Ír og Björn. Og í fyrsta sæti Sundfélag Hafnarfjarðar 12, Aron Sebastian, Andri, Ásta Þórey og Eva Góta. Og svo 450 metra skriðsund blanda, 14–15 ára. Þriðja sæti þar var Sundfélagi Óðinn 1, Friðrika Sif, Magni Rafn, Jón Ingi og Ísabella. Öðru sæti Breiðablik 1, Ólafur, Jón Ingvar, Guðrún Ísson og Guðberg Helga. Og í fyrsta sæti Sundfélag Hafnarfjarðar 11, Kæjur, Þór Elín, Alicia og Emma Ásta. Þakka bara kærlega fyrir daginn í dag og sjáumst næst í fyrramálið.